Selamat siang Mbak Antika. Siang, Sus. Apakah benar dengan Mbak Antika? Benar. Saya cek dulu ya gelang identitasnya. Benar ya dengan Mbak Antika. Di sini saya perawat Anita akan melakukan pemasangan oksigenasi dengan tujuan untuk memperlancar pernapasan Mbak Antika. Apakah Mbak Antika bersedia? Bersedia, Sus. Kalau begitu saya izin cuci tangan dulu ya. Permisi ya. Gimana perasaannya? Apakah sudah nyaman? Sudah, Sus. Ya, sudah selesai Mbak Antika. Kalau butuh sesuatu bisa klik tombol di samping ya. Kalau begitu saya permisi. Selamat, Sus. Sama-sama Mbak Antika. Selamat siang. Siang, Sus. Apakah benar dengan Mbak Amel? Iya, betul. Saya cek dulu ya gelang identitasnya. Benar ya dengan Mbak Amel? Iya, betul. Saya perawat Anita. Di sini saya akan melakukan breathing exercise. Mbak Amel ikuti arahan saya ya. Baik. Tarik nafas. 1, 2, 3. Hembuskan. Tarik nafas. 1, 2. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Saya izin cuci tangan dulu ya Mbak Amel. Ya. Langsung video video, astagfirullah. Baru Bapak ngomong. Maaf ya Mbak Amel, saya cek dadanya terlebih dahulu. Apakah ada luka ya? Iya. Tidak ada ya. Apakah sakit? Tidak. Sakit? Tidak. Sakit? Tidak. Sakit? Tidak. Sakit? Enggak. Apakah sakit? Tidak. Kemudian saya akan melakukan batuk efektif ya Mbak Amel. Silakan duduk dulu. Baik. Maaf ya. Jika Mbak Amel ingin batuk, di sini ya Mbak Amel. Ya. Makasih. Ini akan dimulai dari batuk ringan terlebih dahulu, kemudian batuk keras. Ya, bisa dimulai batuk ringan terlebih dahulu. Batuk keras. Ya, baik. Kemudian saya akan mengecek ya letak dahalnya di mana. Persis. Baik ya, letaknya di kiri bagian atas. Nanti Mbak Amel tidur menghadap ke kanan. Baik. Baik ya, saya mulai. Tarik nafas ya Mbak Amel. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Baik ya, kemudian saya akan mengukur terlebih dahulu. Sudah.
Apakah Mbak Amel ingin berdarah? Iya. Baik Mbak Amel, ini sudah selesai. Saya permisi dulu. Nanti saya akan kembali lagi ke sini. Kalau butuh bantuan bisa tekan tombol di samping ya. Baik, Sus. Kalau gitu saya permisi. Iya, terima kasih, Sus. Sama-sama.